eres como el resto, no eres como la mayoría. Es por eso que escuchas esto. Y solo quería decir, estoy orgulloso. Quería decir esto, porque sé que la mayoría de ustedes jamás lo han escuchado. Quería decirlo no porque necesites una palmada en la espalda. Eres lo suficientemente fuerte como para tener éxito sin nada de eso. Decirte que eres único y diferente. Eres una raza rara, un individuo fuerte. Sigue haciendo lo tuyo y no dejes que nada ni nadie te impida alcanzar esa meta que tienes. Por favor, no te rindas. Cada día es una nueva lucha que te llevará a tu destino. Yes!